Musuk tujak malkhong ni ungklogo maljak BSF rokni malkhong ulo Bishalgor hatio sawikino BSF ni malkhong khlaijaka sabai sukurup tei BSF ni sabok khlaini rok bujak mani koktoma farsalok fungo kam thanani phaising tei musuk tujak malkhong khongsa Bishalgor ni phaising phai tongma jora kam thana BOP ni BSF ni sabok khlaini rok malkhong no nugui kasunani nailekha phiaba kasui manliya bwskango musuk tujak malkhong ungklogo maljak BSF rokni malkhong Bishalgor hatio sawikino malkhong khongnoi thuta laikha tei Bishalgor hati BSF rokni malkhong khlaijaka sabai sukurup tei BSF ni sabok khlaini rok bujak mani koktum opati muni koktuma mani Bishalgor hatio thang sogui tang phangrok aro Bishalgor hatio kwbangma baniya khlaini rok tongo o baniya khlaini rokni mokol bwskango no BSF ni sabok khlaini rok bujagui tongmani nugui kebo phano khorang tisinai kwrui kebo phano sanai mana khainai kwrui BSF ni sabok khlaini rokni bisingo sak dukhu mankha khorokba sakni kokno wansukya garei ha ario murugui tonglayu o BSF ni sabok khlaini rok raida sayati kebo habai manya tei ha kotoni phaising kebo yasi surui naisikmaya tei ha murungnai des murungnai rokno stabo hani bororoni mokol bwskango bulai tonglaikha abo belaino lachimang sisa kok hne mukhang somjaknai kok